Dagoomu fayyimate wowe owaante miila ikkanno gede kaajjite loossannota woraddate gashshaano xawissu. Shabadiini woradihu qaru gashshaanchi kalaa Gannettonna Bansi woradihu qaru gashshaanchi kalaa Zennebe Baanatihu daga woxu hoonginni xagisira hoogge dhibba reqeccaabbannokki gede assate loossannota xawissino. Woradinke giddo afantawo daga giddoy mixote gede tunge 75% aleenni harate mixo amandoommohano ikkiro 29 miilla miila assate mixo amande 6 ali miilla mixo assate dandiinoyi mixonkennino 2 miilla assateeti loosooti loonsoommohu. Tennera la'neemmo wote babbaxxiteyooti guffa ikkeyori xaadeori shiimammaadurino guffa xaaddanketa badhe qolle agurre jawaata dagate millimillo kalanqe miila assate loosooti loonsoyehu. Tenne miila haaro miilla noo gede kalanqaeti heedheenna nebbaare ikkiteyooti kunne albaanni miila ikkiteyooti disaatete loosono jawaatte loosidhawo gede mitto ragaanni loonsanni sa'noommowaati ikkaahu. Haaro miillanna nebbaare ikkiteyoota tenne amanyooti widira qole abba noo gede heedheennanni buxicho ikkeyohu baaxxe akka'ma dandaannokkihu daganke giddo heeraaha konneno xinqine filate loosooti loonsoyehu. Duuchu manni xisso xaaddeenna akka'mara maraa wote lowo birri xaadanna hattee waahiyo widoonni mineere reyanno manni lowo manneera. Tini kayi fayyimmate wowe mitte mirihese woy amadde loossa loosi giddonna mitte mefekkirese manchu woxisi likki akka'ma ikkikki xissosi bikki akka'ma manna kalanqeemmo yinayitaati amande kalanqo tenne poolise kalanqi wote tennenni kaeehunni umi yannara tini dagate leella gibbeenna ninkeno sharrammoommo 2 diro 2009 10 15 geeshsha sharramma hee'noommo. Ninke woradira 2012 maarote dirira loosu giddora e'noommo. 6 anga ale aqqandoommo iqqidenni miilla kalanqe e'noommo. Hatte e'nummo yannara lowo sharroeti e'noommo. Ammeraare qurxeenya ikkite loossehunni dagankeno hatto assine rosiisate wo'naallirono challenge gin xaaddanna dagatenne hedo ammana gibbanna sa'noommo. Xaayisero jammarre niro kayinni giddora owaantete e'neemmo wote lowo lawuxeeti la'noommo. Maatete jireenya buuxinseemmo hajubba giddo mittu fayyimmate, fayyimmate widoonni dangeemmo wote fayyimma dagooma hanqaffeyo fayyimmate wowe miila assa mitte jireenya buuxisiinseemmo dooga giddo mitte ikkasenni konne looso jawaante amandeeti ha'nayi hee'noommohu. Mitteenni fayyimmate handaari ragaanni fayyimmate extension programmeno ledo amadisiinse daganke fayyimma na keeraancho daganke ikkitawo gede assanna agarsiisa ninke massagooshe ninkera baxille ikkikki giddeeta ikkeyota ammanne loonsayi hee'noommota kayisateeti. 16 diro aleegiyo manni woy maatesi woroo qaaqquulle ledo amade owaante afirawo gede assate yaa massagote qeechaati xa'maahu. Ninkeno massagaanote gede noota ogeeyyenke ledo migbaabbaate kalanqe sumumme kalanqe haja la'ao massagaano ledo iibbado millimillote baro kalanqe giddora zamachu malke e'neemmo ikkiro xaano ikkiro konne gatiyo xawunanke mixo adhine fulleemmota kawii qaxxalle gumula dandiineemmotaati noonke. Itophiyu fayyimmate wowe Hawaasi sinu borro ministeressi kalaa Asaffi Dansamono Sidaamu qoqqowira saiu 3 diri albaanni hananfe shiima miillanna hananfoonnihu fayyimmate wowe loosi tenne yannara dagoomu horonsiraanchimma mereersino garinni jawaatu gumi maareekkamanni afamannotanna roore gumaamo assate loonsanni hee'noonni yiino. Jammarri waro mittu woradiraati mittu katergalamete jammarroyi qaxxalle 15 woradira halashshinoi. Umo jammarrumaro woradu kiirono shiima ikkitiyo daafira shiimu kiironniiti jammarrehu. Xa kayinni xaphooma xeena medinete miila ikkawo yine hendayi manni giddo 92% miila ikkitiyo. Togo yaano mayyaate 110 minimaate deerri tennera horo afirinoha ikkiya. Konne giddono diruyi kuni manni 6 miliyoone geeshshi woxe gamba asse xibbu qaraqama woyte balaxe horo afire harunsine dammo baantanna harawo akataati noona konne garaati. Odoo riippoorterichinke Indiriyaasi Beqqele wonnite. Tiraafikete dano korkaatinni mannu lubbonna jajju aana iillitanno dano gargarate baalunku halamme hasiissannota Daalle woradi doogote latishshinna hodhishshu borro mini egensiisi. Borrote mini woradu polisete borro mini ledo halamatenni rosaanote tiraafiikeranna mootimmannita ikkitinokki halamaanora tajete woraqata aate amanyoote harisino. Tittirote odoo Kaas Jombolihu shiqishanno. Amanyootu yannara battalate leellinohu woradu jireenyu paarte borro mine tantanote handaari sooreessi kalaa Isayaasi Yooseefihu coyi'ranni, tiraafikete danonni ba'anno mannu lubbonna jajju bao yanna yannatenni lexxitanni dagginota kule, ba'anno lubbonna jajja gatisate mootimmate deerrinni hajo la'anno bissa ledo halamme loonsanni hee'noonnita xawisino. Dagoomu umosino ikko wole manna tiraafikete danonni gatisate dilaalasi ikkadimmatenni fula agartanno yee, mootimmanna paarteno handaaru loosira umise irkonna harunso assitannota buuxisino. Woradu doogote latishshinna hodhishshu borro mini sooreessi kalaa Mesay Beyyenehu isi widoonni, woradaho tiraafikete danonni iillitanno gawajjo gargarate babbaxxitino yannara qajeelsha uynoonniha ikkirono dano xaano lexxitanni afantannota kule, danote bikka ajishate albillite kaajjine loonsanni gede gadachannori leellannota xawisino. Borrote minihu jaddote handaari dayrektoreete qineessaanchi kalaa Shimellis Axinaafuhuno, oofaanote soro, kaameelu keeraanchimma xe'ne, lekkaasinete soronna dooggate qarri tiraafikete danora qara kora ikkinota qummi asse, rosu minnara kibabba kaajjishatenni, dooggate hedo cu'mishiishatenninna rosaanote mereero xa'monna dawaro assatenni gargarooshshu looso loonsanni hee'noonnita buuxisino. Battala beeqqitinori mereerinni mitu mitu uytino hedonnino, tiraafikete dano gargarate assinanni hee'noonni millimmo dancha ikkiturono, xaano taalinokkiri leellannohura hajo la'anno bissa kaajjite loossanno gede qummi assite, insano uminsa dilaala fultanno gede coyidhino yee woradu mootimmate xaadooshshi borro mini odeessino. Halantino mootimma uurrinsha ayyerete gadi soorro songo Gibtsete gobbara harinsanni afammanni. Afriku gobbuwa ayyerete gadi soorro aana illachishshannoti lemina lamalki doyicho buusantino mootimmuwa haaroonshu wolqa aana lao tungoonnita ikkitinotano kulloonni. Yooseef Fallaaro. In Egypt's Sinai, the world's nations will take another crack at addressing what's likely their single most momentous challenge. The class of COP27, presidents and prime ministers getting a sobering lesson in climate change. Gibtsete Sharmaal Sheeki harinsanni afammanniti Afriku gobbuwa ayyarete gadi soorro lemina lamalki halantinno mootimmuwa hasaawi Afrikaho ayyarete gadi soorronni daggannonna gobbuwate iillitanni keeshshitinno qarrubba tittirshunni xawissanni afantannote. Hasaawu aanano Afriku gobbuwa yanna yannatenni haaroo'mitanno wolquwa ledo sumuu yaatenna kuri wolquwa horonsidhanno gede xixxiibbanno amaalete hasaawubbano hanqaffinota ikkase xawinsoonni. Halantino mootimmuwa ayyarete gadi soorro ejense fushshitino taje xawissanno garinni Afrikaho mitte xibbenna tonaale miiliyoone manni baaru gaxira aleenni heedhanno. Ikkinnohurano faranjete kiiro garinni 2010 maarote diro Afriku gobbuwa ayyarete gadi soorro ledo amadisiisaminohunni iillitanno xiiwo ittisate diru dirunkunni ontawo biiliyoone doolaare fulo assa agarantannota halantino mootimmuwa uurrinsha xawo assitino. Songote hasaawira xaphoomunni shoyilloo kume aleenni ikkanno manni beeqqanni leellannoha ikkanna mitto xibbenna lemiina mitte gobbuwa massagaano konne hasaawa xaaddotenni beeqqitanni leeltanno. IFEDRI xaphoomu ministerichi dokter Abiy Ahimedihuno luukaanete gaamosi ledo tenne songo beeqqanni leellanno. Gambooshshu aanano albaanni harinsoonni ayyarete gadi soorro hasaawinni Afrikaho ayyarete gadi soorronni iillitannise afantanno gawajjo gargadhate dandiitanno gede iillinoonni summeenyanna e'noonni sheemaate wiinamunni loosu aana hosiisa hasiissanno gede Keeniyu pirezidaante Wiiliyaami Ruuti xa'mino. Xa assinanni hee'noonni hasaawi summeenyu loosu aana hosa hoogiro hasaawu geeshshira ikkinnina wole cophitanno tiro diafi'rino yiino pirezidaantichu. Gibtsete Sharmali Sheeki harinsanni hee'noonni lemina lamalki ayyarete gadi soorro konfiraanse aana Afriku massagaanonni babbaxxitino hedubbano ka'anni leeltanno. Kalqete shoyillinale lophote aana leeltanno gobbuwa mitte biiliyoone aleenni ikkanno manna hanqaffinnoha ikkirono ayyarete gadi soorronni jawiidi qarri iillanni leellannohu Afriku gobbuwa aana calla ikkinnota kayissino. Tennennino hombobolattete, lolahunni, iibbillunninna moolletenni hala'ladunni ganantanni leeltannota kayisse, lophitino gobbuwano tenne kiisate e'inno sheemaate wiinamunni gumultanno gede xa'mitino. Afriku gobbuwa horonsa gawajjitannori aana mitte mararrono diheedhannonsa yitino hasaawinsanni. Halantino mootimmuwa uurrinsha qaru borreessaanchi Antonio Guterezi konne kaajjadu hasaawi aana gobbuwate massagaano lophitino gobbuwa iillishshanninsa noo xiiwo gargadhate hala'lado kaayyo angansa noota coyi're albilliteteno diilallote gadi soorramanni xaaddannonsa qarrubba tidha agarantannonsata huwachishino. Gobbuwano haaro mitanno wolquwa rossanno gedeno duure sokka sayisino. Tini ikka hoogguro Awuroppu kiiro garinni 2030 maarote diro 2.0 miiliyoone ikkitanno Afriku daga wayi hoongi qarrira reqeccitannotano xawisino. 151 gobbuwa massagaano xaaddotenni beeqqitanni leeltannoha ikkanna 200 gobbuwa riqiwamaanono beeqqitanni afantanno. Albillittete ayyarete gadi soorro hala'litanni hadhanni leeltannohura tenne ittisate dandiinanni amaalete hasaawansano Awuroppu gobbuwa xawissanni afantanno. Hasaawuno waajjullu kiironni bocaasa 18 geeshsha keeshshannota xawinsoonni. Odoo afi'noommohu BBCnna woloota odoote bu'anniiti. Ayirraddaataanonke harunsaanonke Sidaamu televizhiine pirogiraamenni barra noonke odoo kageeshshaati. Odoote ledo keeshshummo Andeli Liqaasimiyo gattino Sidaamu televizhiine pirogiraame dancha keeshsha konne keeru.